ikaze rero mwese abateze amatwi Birindiro TV turabasuhuje. Uyu ni wa mwanya tugira ngo tangire ikiganiro cyacu. Tariki 24 z'ukwezi kwa gatanu 2025, amakuru aje tugiye kuyahera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho umutwe wa M23 AFC abana bakomeje kwishyira mu maboko ya Wazalendo bitewe nuko umuriro umeze nabi. Ahangaha rero reka tunyarukiye muri zone Karehe nyine, aho hagaragaye abana nyine bataha cyangwa se Abazalendo bari baragiye muri M23 bataha. Uyu nguyu yitwa Heshima Bayavuge, yavukiye aho bita Kirumbu Gicanga. Ngo rero bari bafite position y'ahantu bita Cyambombo, birangira bagiye kurujuwanya Abazalendo cyangwa bagiye kwishyira mu maboko y'Abazalendo. Ngo bitewe n'iki? Hari umusaza wavuze ati niba mugiye no muri Kongo mugiye no kurwana cyangwa se mugiye kugira abo mukura mu kangaratete, ntimukajye mugenda mwitwaje ubwoko, kubera ko igisubizo cyo kugenda mwitwaje ubwoko ni nacyo kivamwo ingorane. Nkuko muri buze kubyumva kuri iyi video uyu mpungu yabivuzemo, yavuze ko hariya mu gihe bari kumwe na M23 iyo bakoze amakosa bakubitwa, babwirwa ko ari abahutu, abandi bakabwirwa ko abandi ngo bagashyirwa imbere ku rugamba, abandi bagasigara inyuma. Nkuko rero mugiye kubyumva ahangaha kuri iyi video, abagira ngo mubanze mubyiyumvire, mwumve uko uyu muntu yavuze, ubundi dukomeze. Mambo gani ambayo yanaendeka katika tarafa hili la Kalehe? Kwa majina ni Descartes Habiyaremye Sentabire. Wakati tunapata watu kama na hawa, ni furaha kubwa sana tumeweza kuwapokea kutoka ndani ya AFC M23. Na wao wenyewe wataweza kutoa majina zao. Jina yangu ninaitwa Heshima Bayavuge. Bwana Heshima Bayavuge, wewe unatoka wapi? Ninatoka hapa Cyambombo. Unazaliwa wapi kwanza tuambie? Kirumbu. Kirumbu. Nazaliwa Kirumbu. Bakule Gicanga. Walidukutana mu nyumba tuko tunakunywa kapombe, wakadukamata kingufu, tubeba kule ku training. Tukafika kule tukafanya training, tukaenda mu mafosi. Basi tukasema aba ni Batusi, walidukamata kingufu, hatuko tunafanya kazi pamoja. Sie ninaambia huyu mshuti wangu, namwambia twende tutoke mu aba Batusi basituye bure, twende mu wenzetu. Basi sasa unafanya wakati yapata gani mu M23? Mwaka moja. Ahangaha rero yumvikanya mubaza aho yarwaniye, aravuga ati twarwanye aho bita Ngungu, Sake, Rumbishi, Gasovu na Shanje. Ariko akumvikana avuga ko muri uko kurwana kose imirwanire ya hariya Kongo iyo bagiye kurasa bikabananira ngo haze icyo bita force speciale ngo y'u Rwanda n'Ubugande bakabafasha, noneho ngo bakirukana umwanzi ari bo bene wabo Bazalendo nkabo nyine. Nkuko rero mugiye kubyumva ahangaha kuri iyi video, mukurikire. Kamoy depuis uingie mu M23 mpaka leo mulifanyaka vita maeneo gani wala fasi gani? Vita ni kule Ngungu na kule Gasake, tukafika hapa Rumbishi na kule Gasovu, tukafika na hapa Rumbishi na Shanje hote. Uyu nawe rero ngo yitwa Baraka Justin, yavukiye aho bita Bihambwe, upapa wakitwa Tumaini
mama we akitwa Faida. Ngo yasanzwe nawe akavuga ko ngo yasanzwe ahantu yarimo yinywera agacupa nyine ngo bamutwara ku ngufu ajya ku rugamba atabishaka. Ubwo nanga akaba yishyize mu maboko ya Bazalendo, avuga ko nawe aho bari baragiye mu buzima bwa gisirikare cyangwa gukora igisirikare ngo bahabwaga igikombe cy'impungure, ngo haba ari n'umuntu ukoze ikosa agakubitwa inkoni zirenze. Ubwo akaba ariyo mpamvu ngo agarutse kugira ngo afatanye na bagenzi be cyangwa na bene wabo ku rugamba. Ubwo ngubwo rero yatanze ubuhamya avuga ati twebwe nk'iyo twajyaga kwataka ahantu tukananirwa, bahamagaraga icyo bita special force zikaza kudufasha ngo noneho tugakubita tugakomeza urugamba. Bamubajije bati none imyenda mwambaraga ituruka hehe? Ituruka i Bugande, indi ituruka mu Rwanda. Ati nk'urugero nk'ingiyi nambaye niho yaturutse. Ati nimurebe nk'uko yabyerekanye aha ngaha. Ubwo rero mukurikira ikiganiro. Majina ni Baraka Justin. Kunyumba kwenye nilizaliwaka pale chini ya Bihambwe kwenye banaita Mema. Majina ya papa ni Tumaini. Majina ya mama ni Faida. Mie kuingia mu chama cha M23, mie walidukutana na tuko na kunywa vile wewe anabisema. Ngwashe tulisha leo wakadukamata wakatubeba kule Chanzu. Tukefika wanadufanyisha denye, wanadufanyizia, wanadutosha, wanadupatia. Tunafika pale Kasake wanadupatia bunduki, ase tuwapige masasi, ase hamiko wenzetu. Ase tukakamata tukagombana. Mkufika pale Chambombo njo tuliongea tukasema hapana, hawa ni Batusi, habiko wenzetu na tunafanya makosa wanadupiga, na Batutsi wenzabo banafanya makosa hawa wapige ngasi. Tukasema hawa wameze tuua, sisi tujikuie huku mu wenzetu. Ile njo ilikuwa. Sasa wewe unasema kwenu ni ngambo za Bihambwe, lakini huyu kwao ni ngambo za Kirumbu. Sasa bali bakamatia fasi mwana muna gani? Mie nilikuwa kule Gichanga. Kubwa wangu. Na sasa mulifika kule Ruchuru Chanzu, tia formation wala training, mambo ilikuwa ikitembea namuna gani? Tulikuwa nakula, alikuwa anadupatia gakopo kamungre. Na ku training yabo ni kupiga tu. Wanawapiga wasebiko na batosha gisevile. Anatuambia ase tunatago gombania nchi yetu, ase dutoshe adui. Na adui wenyewe biko nasema ni nye wenzatu. Bazalendo na FRDC. Na Barundi. Benje walikuwa wanapatia ile training. Na walikuwa nasema kama wanatosha materiele na chakula. Walikuwa nasema kama wanavitosha wapi sabi na bafikia kule Chanzu kwenye mulikuwa kwa formation. Chakula natoka Uganda. Na hizi nguo zenyewe tulivaa hizo banazitosha Uganda. Tunaenda gombana, tukifika kuvita, tukipigana. Kama banatuganza, banaturudisha nyuma, banaita basoda benye banaitaka friendly force zenyewe zinatoka Rwanda, zinakuya, tunapiga, tunaenda. Rero turangiza, kora subscribe, kora like, usharing ikiganiro kugira ngo ibintu byacu bijye bigenda neza. Ubundi naho ukurikiye icyo bita mucaka ya Wazalendo. Ngiye iraje nayo. Tunafia Kongo yetu, haiko Kongo ya Kagame. Tunafia Kongo yetu, ndungolo mama.
tunafia inchi yetu esie, haiko Kongo ya Kagame. O tunafia Kongo yetu ndombolo mama e. Tunafia Kongo yetu esie, haiko Kongo ya Kagame. O tunafia Kongo yetu ndombolo mama e. Tunafia Kongo yetu, haiko Kongo ya Kagame. Depuis uingie M23 mpaka leo mlifanyaka vita maeneo gani wala fasi gani? Vita ni kule Ngungu na kule Gasake, tukafika hapa